podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a croeso I podlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a fel yr arfer Mae Iestyn Thomas dy fi. Dim Carwyn Evans o'r wythnos yma, ond mae fe'n braf cael ti nôl, Iestyn, siwr ti? Yeah, good. Neithwr oedd dechreuad o anwyd dy fi, so falle bydd y llais ddim mor brydferth a fe mae'r fe arfer. Ond, fi dal yma, oedd llawer o rygbi wedi digwydd dros y penwythnos, mae rygbi ar y nawr. Edrych ymlaen. Os chi'n sôn am y gêm yna, Super Rygbi Cymru fel yr arfer, a math ymlaen wrthnos yma. Mae ail hanner dyn ni i wylio, sef Penywod gytre I Abertawe. Penywod newydd sgori rhwng gipiad wych gan Rawli yr esgellwr. Felly maen nhw'n mynd ymlaen ar foment 24 pwynt I 10 o mae Ben Bernard. Trosiad... mae wedi llwyddo. Felly mae dyn nhw'r ail bwynt bonus fel mae'n sefyll, am heb a'r pwynt bonus gyntaf, felly 6 pwynt ar y foment I Ben y Bont fel mae'n sefyll. Sôn am Super Rygbi Cymru, gaethon ni wythnos, wael iawn yn y rhagdybiadau. Iestyn, ti oedd yr un gored, y doi yn gywir, sef efo feil Glyn Ebwyd yn ei weid gytre I Lanamddyfri a Rygbi Gogledd Cymru gytre I Bont y Pŵl. Hwna oedd yr un ges i'n gywir, pob un arall a ges i'n gywir. Canlyniadau bach yn syfrdanol yn rygbi Super Rygbi Cymru o'r ffosfatha? Oedd llawer o siocs fi'n meddwl, yn wedi dy Glyn Ebwyd ennill yn erbyn Llanymddyfri. Gwyn's yn bydd I Caerdydd, fi ddim siŵr o'r llawer di roi hwnna lawr ar dechrau wythnos diwetha. A wedyn y gêm na rhwng RGC a Pont y Pŵl, be nath y term defence is optional wedi dod yn wir yn y gêm na, fi'n meddwl. 103 o bwyntiau fe'n cael ei yn y gêm na. Pont y Pŵl yn mynd gytre dy 6 pwynt a Pont y Pŵl yn mynd gytre dy 1. Sydd, nes I weid yng nghanol wythnos ar bod Caerdydd, falle dyle fe fod bod chi'n cael -1 pwynt ar gyfer colliad o fwy na 15 o bwyntiau. Beth ti'n credu, Iestyn? Mae fe'n un i'r undeb I penderfynu. Fi ddim ond roi unrhyw beth mewn I hwnna, oherwydd mae fe'n diddorol beth maen nhw'n neud yr ail bwynt bonus yna. Felly roi bach mwy o emphasis o tîmau felly cael ei ymlaen chwarae, nid just sgori 4 cais a wedyn roi foot off y gas fel maen nhw'n dweud yn Saesneg. Mae fe'n un diddorol am, mae'n gallu newid y cyngor ti'r diwedd y blwyddyn. Be fi ddim cweit yn deall oedd ar ddechrau y syniad yma o Super Rygbi Cymru, y reswm nath nhw cael gwared a promotion a relegation oedd bod nhw moyn sicrhau bod y chwaraewyr ifanc ma'n cael ei chwarae dim os lle o'n nhw yn y gyngred. Fel os nhw ar wylod y tabl, bydd y boes ifanc yn cael ei chwarae. Ond wedyn, os mae fe'n 15 bwyntiau, mae hwnna'n dangos bod nhw moyn gweld bod y tîmoedd gorau yn cael ei gweld pob wythnos, yn fe? Mae dau, yn fy marn I, mae fe'n 2 neges gwl wahanol. Ti'n cytuno? Ond ar y flip side, os o'ch chi'n cwpl o scores lawr, a wedyn chi gallu stopo'r effaith o cael y tîm arall, cael y pwyntnes, os chi wedi cael awr rygbi eitha falle wael, dy un tîm, a mae tîm arall falle 15 pwynt I fyny. Mae bach mwy o emphasis wedyn, os chi'n ymateb nhw'n gorffen y gêm yn dda, falle maen nhw'n rhoi law 1 pwynt, a falle 2 pwynt arall wedyn, os maen nhw'n sgori cwpl o weithiau I gael y pwynt bonus o colli mewn 7. Sy'n cefndir dy fi fan hyn, ddim o beth yn digwydd. Ond, bydd yn diddorol siwrdeif hynny, o'n i'n meddwl falle bydd yn diddorol os mae tîm ar ddiwedd y flwyddyn, angen sicrhau bod y tîm arall ddim yn cael 6 o bwyntiau ac yn mynd am gol adel am neu cic am y pist pryd maen nhw 16 o bwyntiau lawr. Felly bydd yma'n ddiddorol, sa'n siŵr. Ond, anyway, mae hwnna'n y dyfodol pell gobeithio. Newn ni sôn fan hyn am ranbarthau, herwydd
penwythnos dda iawn eto yn rhan fwyau i'r rhanbarthau, os ti'n edrych ar falle cymryd ail hanner y scarlet math ohoni a ail hanner y dreigiau, ond heb law am hynny, rygbi dda iawn a canlyniadau dda iawn, ond gewn ni ddechrau dy tîm sydd reit ar dop y tabl, yn gwneud bron a bod, sef Caerdydd. Ie, odi, a dwy fuddugoliaeth o dau, a bydd Matcherat yn really placed y dechreuad yna. Of gwrs, ych chi'n edrych ar tymor diwethaf, nhw wedi colli'n agos yn erbyn Bennett yn y funud ola. Fi credu sgôr eitha tebyg o ble oedd nhw yn erbyn Zebra yn wythnos gynta. A wedyn, tymor diwethaf ni'n mynd lawr i Llanelli a colli. A nawr bydd yma mynd i mynd lawr i Llanelli a ennill dy pwynt bonus. A perfformiad really dda gan Caerdydd falle dechreuad eitha araf ar ôl cwpl o eiliadau, ond nhw wedi ymateb nôl a troi'r gêm droso. Ie, 30 o eiliadau fi'n credu'n gyfan gwbl, cyn i Max Page rhedeg drosto am gais gyda'r gêm, oedd hi ar, fel nath Liam Belcher gweud, symudiad wedi chreu gan Matt Sherrod, oedd hi ar yr ail ddechrau, neu'r dechrau cyntaf, holl. Oedd e'n gêm bach yn odd, fi'n credu. Os chi'n gweld y canlyniad, mae'n edrych fel canlyniad eitha, nid hawdd felly yw'r gair, ond sicr yn Caerdydd, ond fi'n credu, dyw hynny ddim yn gweud y holl stori ydy e. Ie, oedd, yn wedig y dechreuad oedd y Scarlets di cael, 15 pwynt i fyny ar ôl rhyw 12 munud, a oedd ddim yn edrych yn dda i Caerdydd y gwbl ar ôl y dechreuad yna, ond wrth gwrs nhw wedi ymateb nôl a defnyddio'r cryfderau'r pac. Oedd Azrati ddim yn rili dda yn erbyn Alex Hepburn. A wrth gwrs Hepburn ddim yn mynd i'r cell cosp, ond oedd cyfleon neu Scarlets hefyd i dod nôl. Pwy nath y pwynt bonus gan Ben Thomas di cael ei selio. Wrth gwrs oedd Costello di methu cwpl o cicau, ond oedd y cyfleon na, dyna beth sydd pwysig i Scarlett, oherwydd gêm y blwyddyn diwethaf, falle nhw wedi ehangu'r colled na o ryw fath, dy'r gwrthwynewyr sgori cwpl o ceisiau til diwedd y gêm, ond oedd awgrym fod o'n nhw'n agosau tuag at y tîm sydd lan yn y tabl, ble mae'r brwydr yna rhwng y tîm oedd yn y canol dy'r wyth ucha. Ie, oedd e ddim y ffordd, y ffordd dda i dîm ti'n mynd yn wario blwyddyn diwethaf, efe, sef, oedd Scarlett blwyddyn diwethaf, falle yn cwmpo bant yn y 40 munud ola, a Caerdydd, o'n nhw ddim yn gallu gweld gemau allan, a nath nhw'n gweld y gêm allan yn dda iawn, rhaid trwy'r clod, nhw'n ddiffyn yn y 10 i 15 munud ola, a nhw'n amddiffyn yn eitha sicr, nhw'n troi beth dros yn aml, Dan Thomas, oedd e'n wych, McNally yn yr ail reng, yn fyd, oedd e, ddoi o'r chwaraewyr sydd wedi dod mewn i Gaerdydd wedi cael effaith mawr. A fi'n credu hynny yw'r peth fwy amlwg mor belled i Gaerdydd, bod ar y rwyddiadau maen nhw wedi gwneud, ddim llawer ohonyn nhw, ond mae'r cwpl maen nhw wedi gwneud, maen nhw wedi cael dylanwad mawr ar y gemau. Ie, odi, mae llawer o praise sydd wedi dod mewn dy'r ddwy'n net i wedi sôn dan o McNally ail reng. Rhywun roedd Caerdydd angen cael mewn y carfan, so mae dyn sy'n rhoi llawer o grynt fi'n galw'r term, felly ddim y term cywir, ond rhywun sy'n neud y gwaith caled yna yn yr ail reng, a just, felly gwaith be mae cwpl o pobl felly ddim yn gweld, a mae Dan Thomas yn yr aldal y rycs yna. Mae fe just mor dangerous i llawer y tîm oedd, a mae wedi fod yn yr wyddau dda o Bristol, oherwydd cwpl o pobl yn felly dweud, felly mae fe ddim yn mor dda o ble oedd e, cwpl o fynyddoedd yn ôl, ond mae wedi ffindio'r ffordd nôl dy Caerdydd. Ie, Sheedy yw'r un peth, oedd e ddim cweit yn... Oedd e ddim yn y safle lle oedd e, beth bod 2-4 mlynedd yn ôl, lle oedd e'n rhedeg bopeth i Bristol, rhaid ta fe'n dechrau, oedd Jim McGinty fyna fel enghraifft, hyd yn oed cyn o fe, oedd Tiff Eden yn wario eitha llawer i Bristol, wrth gwrs o'ch wario i Zebra llynedd, oedd e'n siŵr o'ch dan na, sa'n greu bod beth na. Oedd e di adael yn ystod y haf.
Do. So, bydd yn diddorol i weld Sialeith Caerdydd. A, wel, Scarlett, wrth gwrs, mae'r ddau dîm yn dechrau ar nos Wener wythnos yma. Nawn ni sôn am hynny yn y man, ond rhaid sôn am y gweilch. A am berfformiad lawr ar heol Bragdy, wel, lle mae'r gêm ma'n mynd ymlaen, wythnos yn ôl yn erbyn y Stormers, wrth gwrs. Gathon nhw fuddugoliaeth dda iawn yn erbyn y Stormers yn Ne Affrica blwyddyn diwetha, ond mae pawb yn meddwl falle bod y Stormers tîm yn gwahanol, ond wrth gwrs dylanwad gath Nicky Smith ar y gêm hynna flwyddyn yn ôl, ond, wel, am berfformiad gan y gweilch. Oedd ar ôl eitha tebyg i Caerdydd ar ôl falle 20 munud, 20 munud, oedd falle gêm yn edrych, falle di hwnt nhw, oedd fe ddim yn dechreuad really cryf, y Storm wedi dod mas o'r blocs a ti'n gallu gweld fod nhw angen fel rhyw bach o revenge o ryw ffordd ar ôl beth nath y gweilch wneud nhw lawr yn Cape Town blwyddyn diwetha, wel, blwyddyn me, ond tymor diwetha. Ond ie, oedd fy mateb na dy'r gweilch, rhywun fel Rhywun Morgan Williams, Jack Morgan, ddwy chwaraewyr really dda, wrth gwrs Dan Edwards yn cael y full house fel maen nhw'n galw e. A ie, fe'n ail hanner really dda gan y gweilch. Holl sôn am yr hyneri oedd yn cael ei ddangos yn lawr yn Barca Scarlett, wrth gwrs Gareth Davies, Bevan, Aled Davies a'r 4 maswr oedd ar y car, Sam Costello, Iwan Lloyd, Ben Thomas a Callum Sheedy, ond yr haneri i'r gweilch enillodd y gêm mewn ffordd yn dod gol adlan gan beth bod 40 metr gan Dan Edwards, cais wych ganddo fe o wedi creu gan Reuben Morgan Williams ar ei ganfed gap. Weithiau chi'n gweld yn dewis romantad bod nhw'n rhoi chwarae'r y gêm. Ni'n gweld fel enghraifft falle Dan Thomas yn cael chwarae'r y gêm yn Barca Scarlett yn mynd nôl at y Scarlett lle oedd wedi dod trwyddo, ond canfod gêm Reuben Morgan Williams, cais a chreu dau arall, oedd e'n llawn heid i'r clod hynny yn dod. Ie, oedd a gym cico fe hefyd, falle y pethau chi ddim yn gweld ar y highlights, os chi'n gwylio nhw ar pe bynnag platform yn nhw ar dyddiau yma. Ond ie, y gym cico fe'n eitha dda ac yn effeithiol dyr ymodau. A wedyn, y pethau creadwy wedyn o sgori cais. A y chip na wedi adlamu nôl lan iddo fo ar pwyslais o wneud dadlwythiad na, herwydd falle rai mewnwyr falle ddim yn neud y dadlwythiad na, maen nhw mor agos i'r llinell, falle maen nhw just yn arfas am y flaen wedi dod nôl mewn a falle awdylchu'r bel, ond ie, fe'n rediad dda hefyd gan Edwards i creu y cais na, ond oedd Morgan Williams yn wych ar y penwythnos. A sgorio nhw cais da, wel, cymal ola'r gêm, sef sgarfod symudol a cais cosp yn cael ei roi oddi ar hynny. Cais yn dod o'r lein, dim cais yn dod o'r lein sydd just i bod ym mhen y bont. Mae hwnna falle y drill gweithaf fi wedi gweld, lle neidiodd neb mlaen nath o ddymu gan y bachwr, a wedyn cic rydd i Abertawe, a nath nhw gyfer syth flan, a the 5 metr a the bel syth mas. Felly, falle y munud gweithio o rygbi ni'n mynd i weld flwyddyn. Mae yn Super Rygbi Cymru, ond wrth i fi wedi hynny, mae pen y bont newydd fynd dros am gais. Felly, maen nhw'n taro nôl yn ymestyn eu mhantes nhw yn y gêm hynny. Ar ôl cael y fuddugoliaeth yn Abertawe, maen nhw'n edrych fel maen nhw'n cael y fuddugoliaeth gatre byd. Da'r gweilch ar ôl yr llinell, cwestiwn hir yma, ar y gweilch, pa mor bwysig yw cael pwynt bonus na ti greu? Oherwydd, blwyddyn diwethaf ni'n gweld, falle 2 flynedd yn ôl, oedd y gweilch ddim yn cael pwynt i bonus o'n nhw angen, a wedyn blwyddyn diwethaf, o'n nhw wedi colli mas ar ambell i bwynt, chi'n meddwl am Munster gytre fel enghraifft, chi'n meddwl am Ulster fyd, pa mor bwysig yw ei cael y 5 pwynt o'r gêm na yn erbyn y Stormers? Ie, oedd y ddwy gêm na, o rhaid y blwyddyn, tymor diwethaf, nhw wedi cael 5 pwynt yn erbyn y Stormers, ond nhw wedi cael dim byd yn erbyn y Drigau, lawr yn Rodney Bryd. So, os chi'n edrych ar y ddwy canlyniadau na, mae'n wella o blwyddyn diwethaf. Of gwrs,
y ffordd nhw wedi colli yn Casnewydd, felly dal yn pigo rai cyfnodau'r gwyll mas yna. Ond mae fe just, mae fe mor pwysig i pigo lan pwyntiau bonus yn y cyngor yma, herwydd mae tîm oedd mor agos at ei gilydd nawr. Fi'n credu mae'r gap wedi lleihau yn oedd e'n dyn rhwng y tîm oedd yn y canol bydd yn diwetha, ond fi'n credu mae mwy o tîm wedi dod mewn o'r gwaelod. Gweld Zebra ennill y pwynt bonus ar y penwythnos yn erbyn Munster. Oedd neb wedi cael hwnna, oedd prediction super wedi mynd mas o'r ffenes yn gyfan gwbl. Ond mae fe mor bwysig. 2 tymor yn ôl oedd y gwyth wedi cael yr un faint o fuddugoliaethau tîm oedd yn y 80au, nhw ddim wedi mynd mewn i'r 80au, roedden nhw ddim wedi cael pwyntiau bonus. Blwyddyn diwetha, nhw wedi cael just cwbl o canlyniadau wedi mynd ochr nhw. Ond nawr mae momentum dyn nhw nawr i cario ymlaen, oherwydd falle'r peth o penwythnos cyn, fe nhw wedi colli'n hwyr, oedd falle falle roi mewn fel losing's a habit, a falle bydd gemau nesaf, so mae gemau really, really anodd oedd i gatre Munster, oedd i gatre Ulster, gemau gatre yn erbyn Stormers a Bulls. So, falle bydd e'n 5 colled, ond ar ôl colli un, maen nhw wedi ymateb yn really, really dda. So, cael y pwynt bonus na ti ar diwedd y gêm. A falle Cendyn Merin most pointless fi wedi gweld eriod. Ond ie, mae fe'n dda i tîm Toby Booth. Ie, gan weld Sireith y gwyrch wrth yma, wrth gwrs, gêm Zebra yn eitha bwysig i sôn am pryd ni'n sôn am hynny. Swn i'n mlaen yn gyflym i sôn am dreigiau. Wel, hanner gyntaf, oedd cyfleoedd dyn nhw, wel, falle ni'n gallu sôn am 2 gêm mewn un fan hyn, mewn ffordd, oherwydd rwy'n credu bod yn eitha debyg sôn am gêm menywod Cymru a gêm y dreigiau. Oedd y 2 dîm wedi cael cyfleoedd yn y hanner gyntaf. Chi'n sôn am Harry Wilson yn torri trwyddo ambell i waith i'r dreigiau. Steph Hughes hefyd, da menywod Cymru o'n nhw'n mynd yn agos iawn at y llinell gais, heb cymryd cyfleoedd nhw yn y hanner gyntaf, a wedyn yn erbyn Leinster a Australia, wel, oedd yr ail hanner yr un ffordd yr holl gêm. Falle dechrau dy'r dreigiau. Pa mor dda 40 munud gyntaf a pa mor siomedig oedd yr ail 40 yn y bandi? Mae fe fel gêm o 2 hanner i fod yn onest. So, hanner y cyntaf oedd e'n bach yn agos yn y 2 gêm, wedyn yr ail hanner oedd pethau wedi newid. Dy'r dreigiau, fi credu, oedd e'n eitha ples i gweld tîm Dau Ffraneg yn oddi gatre yn cysadleuol am amser. Felly, cwpl o fynyddoedd yn ôl, o'n nhw ddim, a oedd y scores yn pentyrru lan. Wrth gwrs, felly, tu'r diwedd y gêm, felly oedd bach o flaenedig, chwaraewyr yn flaenedig tu'r diwedd y gêm na, a oherwydd y pwyslais yna ar hanner cyntaf. A wrth gwrs, os mae tîm o Leinster, tîm o safon Leinster yn dod nôl atoch chi, yn ywedig yn ail hanner, pryd mae ffitrwydd yn cico mewn a pethau fel yna, so mae'n mynd i fod yn ail amser eitha hir. A falle elfen o Leinster ddim yn glinigol yn y hanner cyntaf, ond a falle oedd dreigiau wedi falle dod mewn i'r gêm fel rhyw ffordd, ond ail hanner oedd falle one-way traffic, fel maen nhw'n dweud, ond mae fe dal yn eitha ples i Dau Ffraneg, a gobeithio mae fe fel y springboard i dod mlaen am y 3 gêm nesaf. Ie, ambell i borthwymniad da, gwrs Harry Wilson fel ys i'n enwi fe, oedd e'n wych ar y perfformiad gyntaf, yn ymwedig yn yr hanner gyntaf, dechreuad gyntaf, dyn ni wedi, dros y dreigiau. A wedyn, gêm y menywod, na sôn am hyn yn gyflym oherwydd, hanner cyntaf heb gymryd y cyfleoedd, oedd digon o cyfleoedd, a wedyn tacle pawb yn gwybod bant o dacle, hyd yn oed y rhengol sy'n mor brofiadol, rhai yn y Kevin hefyd yn cael ei methu, a Australia. Oedden nhw roi wers i Gymru o'n i'n credu yn y dydd na, a y ffordd nhw'n dadlwytho'r pêl, fi credu mae hwnna rhywbeth mae Cymru angen dysgu, a dysgu'n gyflym oherwydd mae gêm fawr dyn nhw nos fori, fel mae'n i'r recordo, wrth gwrs yn recordo nos iau, nos fori maen nhw'n gwared yn erbyn yr Eidal yn WXV2. Cwestiwn gyflym ar hynny, pa mor bwysig ti'n credu mae'r gêm na i dim ond i Gymru, ond falle Iwan Cunningham, oedd e dan bwysau yn y 6 gwlad cyn y fuddugoliaeth yn erbyn yr Eidal, wedyn y fuddugoliaeth yn erbyn Sbaen, a'r fuddugoliaeth cyntaf, wrth gwrs, eriod yn erbyn Australia bythefnos yn ôl. Ond, oes rhaid cael fuddugoliaeth yma yn dyfan di yn erbyn yr Eidal, neu mae cwestiynau mynd i ddod eto ei swydd o?
Falle, os fi credu mae'n ddwy gym nesaf holl bwysig i tîm menywod Cymru, so os maen nhw'n colli ddwy'n yn yr un ffasiwn yr gêm Australia, wedyn mae falle bydd cwestiynau rhaid i cael ei ofyn, ond mae'n hanesyddol dros y fynyddoedd diwetha, mae'r gemau rhwng Cymru a'r Eidal, dy'r tîm menywod, yn agos iawn. Ond mae dim llawer o bwyntiau mewn nhw o gwbl. Fi'n credu yn Caerdydd cwbl o flynyddoedd yn ôl oedd yr Eidal di ennill lawr parc yr arfer, wedyn oedd Cymru di ennill mas yn Palmer, fi'n meddwl, a wedyn y gêm blwyddyn yma yn Caerdydd, y Stadium Principality, oedd hwnna di mynd lawr i'r funudau ola. So, fi'n credu bydd yn gêm mwy agosan a wythnos diwetha, a jyst gobeithio bod tîm Iwan Cynn yn gallu cael y fuddugoliaeth na. A'r gwrs, mae Celia Tŵr Pelot yn o'r fainc, so bydd hwnna bach o boost i tîm menywod. Ie, bach ar ôl y llanau llwyr yna o'r sefyllfa da'r visa hi. Wrth gwrs, Japan yw'r gêm ola. Fi'n credu os maen nhw'n colli Japan, wedyn mae rhaid bod cwestiynau oherwydd, wel, dylse Cymru y ffordd ma'n nhw, a 37 nawr o gytundebau proffesiynol ddim yn colli i Japan yn fy marn ni yn y gêm menywod ar y foment o feddwl lle mae Japan yn dod o ran eu proffesiynoldeb nhw. Ewn ni nôl at USC yn y man, ond cyn gyntaf fi sôn am hynny, cofiwch i ddilyn ni a gyfryngau cymdeithasol, os ydych chi ddim, fel fi sôn ni ar X, neu drydar, os ydych chi hen fel fi, a Instagram, a hefyd dilynwch ni ar YouTube, subscribe i'r sianel Rap, chi'n gallu dilyn pob un o'r podcast hynny. Os ydych chi moyn gwybod beth wahaniaeth rhwng podlediad ni a podlediad y rap. Wel, ar y rap, nid mond maen nhw'n siarad Saesneg, maen nhw'n yfed wrth wneud hynny. Fi'n yfed Capri Sun, a Mae Iestyn, beth ti'n yfed Iestyn? Byd fantasy rwysio gyfda fi fan hyn. So, yr unig peth ar ôl yr fridge oedd, o'n i ddim yn sylweddoli bod y can ola yna dy fi. So, mae Iestyn ddim hyd yn oed yn grif, digon grif i gael yr Fanta da sugar. A da'r Capri Sun, rhaid i fi gyfaddau, oedd fi di addo bydd y rant yn mynd ymlaen y Capri Sun fan hyn. Mae diodydd ar gyfer juice drinks yn blant wyll. Wel, na ni wyll, wahanol. Ond be o'n i'n mynd i gwyno amdano oedd y ffaith maen nhw wedi newid i stro o bapur. A os chi'n cofio yr rhai plastig oedd yn anedd trwy'r twll yna, mae fe'n hyd yn oed fwy anodd da ti'n cael ei greu o bapur. Chwarae teg fi'n credu bod just un nodyn yn Bêl Drod, fi'n credu bod TNS yn gyfartal yn Florence ar hanner amser. A, wel, ddwrnau'n gael ennill a hanner os mae'n cael canlyniadau mas yna. USC te, nôl i penwythnos yma, mae fe'n dechrau nos fory, nos Wener, da Scarlett yn erbyn Connaught a Caerdydd yn erbyn y pencampwyr Glasgow. Fi'n credu mae'r ddoi o'n i'n mynd i fod na falle. Wel, pwy sy'n mynd i cymryd y dydd? Mae fe'n gêm anodd iawn i weid pwy sy'n mynd i ennill. Glasgow, colli gan bwynt yn Ulster a cael buddugoliaeth, wel, eitha swmpus wrth yswetha gytre yn erbyn Benetton. Siwr o fod nhw'r ffefrynnau yn dod i Barcar Arfer, ydyn nhw? Ie, fi credu ma nhw. Fi credu'r gêm blwyddyn diwetha yn Glasgow yn eitha agos hefyd. Fi credu un o'r gêm yn nath Caerdydd fod yn y frwydr a wedyn colli gan llai na sgôs. Wel, oedd hi'n 10 o'n nhw, felly. Ie, fi credu oedd un o'r siamplen na felly lan yn Glasgow. Fi credu cofio'n hollol llwyr. Ond, os chi'n edrych trwy tîmau fi, cwpl o newidiadau dy Glasgow. Un yn nhw dod nôl a Hugh Jones yn y canol dy Twy Pelotw. A chi'n gweld y partneriaeth yna yn y canol rhwng y ddau. Maen nhw yn gweithio'n really dda dyn gilydd a bydd yn eitha heriol i Caerdydd, herwydd mae llwyth o chwaraewyr yna mor delentog a y ffordd maen nhw'n falle rhoi cwpl nhw mas am cwpl o gemau wedyn dod nhw nôl mewn. Fel y rotation yna maen nhw'n neud yn mor effeithio. Ni wedi gweld yna blwyddyn diwetha bydd nhw ennill y holl beth a bydd Caerdydd gobeithio fod y cefnogwyr dod nôl dyn nhw lawr y parc arfer nos Wener. So mae fe just
ma fe jyst yn seto hun o'n lan am gêm eitha cyffroes. A ar y foment, mae Caerdydd o blaen Glasgow yn y cyngred, wrth gwrs, mae dim ond 2 gêm di chwarae, ond mae fe'n cyfle i cael real statement win, fel maen nhw'n dweud yn y Saesneg. Bydd e'n cyfle i iddyn nhw yn wedig ar barc yr arfer, yn y nos start dan y goleadau, fel maen nhw'n gweud. A mae Caerdydd, wrth gwrs, wedi cael buddigoliaethau gwych gytre yn erbyn rhai o tîm yn mawr. Ni wedi gweld Leinster o'r blaen y dod lawr, y colli Seil yn Ewrop fyd. Fi'n credu bydd Caerdydd yn gallu... Wel, yn sicr gallu cael y buddigoliaeth. Fi'n credu bydd nhw'n cael y buddigoliaeth. Mae cwbl o anafiadau da Glasgow fyd o feddwl bod Aaron Hastings a George Horn di ffili asesiadau pen yn wythnos diwetha, felly nhw allan yn hyd a cael Stein sydd wrth gwrs di bod yn gapten ar y rhanbarth ar spel. Sa'n siŵr mae fe dal wythnos flwyddyn ma neu Twyblwt yw'r capten, ti'n gofio? Twyblwt yn sicr yw'r capten wythnos ma anyway. Ond bydd yn diddorol. Ti'n edrych trwy'r tîmoedd, mae brwydrau gwych dros y cae i gyd. Os chi'n edrych at Twyblwt yn erbyn Ben Thomas fel enghraifft, os mae Ben Thomas eisiau cael ei weld fel, chwaraewr rhyngwladol i ddechrau bant ond 12 rhyngwladol, mae rhaid i fe cael y goruchafiaeth allan yn gemau fel hwn. Odi, a mae fe'n her mawr i mynd ymlaen yn erbyn nhw fel Twyblwt, felly un o'r form players na ar y foment, dy'r Alban yn ymwedig y Glasgow. So, byddai'n her fawr i gweld sut bydd Ben Thomas yn neud yn erbyn rhywun fel yna, ar rhywun fel Jones y tu allan hefyd, so mor da Janis, dy pêl mynd i ddwylo. So, bydd y ddwy'n yn erbyn Thomas a Lilw fi'n credu sydd â Chris 30. So, byddai'n diddorol i gweld y brwydyn yn y canol yn sicr. Yn sicr, sori, mae bos na fach. Ond fi'n cytuno, fydd yn diddorol i weld y brwydr yna. Fi'n credu, Twyblwt os chi'n pigo carfan y gyfer llewod, sicr na ar y foment, fi'n credu. Bydd e'n carfan i, os mae fe ot i unrhyw. A wedyn, ti'n edrych ar y brwydrau eraill sydd ar gael. Rory Sutherland, wrth gwrs, na fynd ar daith y llewod. Nid yr un diwethaf un cynt, efe? Oedd e ar un diwethaf, fi'n meddwl. Un diwethaf, sori, ie. A wrth gwrs, nath e gael ddylanwad mawr fyna. Johnny Matthews sy'n sgori ceisiau am hwyl. Dyna un peth mae rhaid i Gaerdydd wneud yn gywir yn diwedd i fod yn disgybledig. A maen nhw wedi bod yn y 2 gêm agoriadol. Mae rhaid cadw Glasgow allan o 2 hugain nhw yn enwedig allan o linellau yn y 2 hugain oherwydd, fel mae Dreigiau'n gallu weid, mae Johnny Matthews yn licio cais neu 2, neu 3, neu 4, neu 5. Oddi a sgarmes sy'n mudo. Odi, as mae fe mor dangerous yn yr Aldal na. Hyd yn oed ddim dy'r sgarmes, os mae'n mwyn pilo i ffwrdd o'r sgarmes a mynd am rydych bach ei hun, mae fe dal gallu gwneud am. Mae fe dyfa llawer o gyrlymdad fel bachwr i sgwri ceisiau. Dyna beth yw swyddau i fod yn onest dy Glasgow. Pob tro mynd nhw llinell 5 metr o'r llinell cais. Mae fe mwy yn tebygol fod nhw yn mynd i set o lan y sgarmes. So mae fe mor bwysig i gael rhywun fel McAnally mewn yn yr ail reng i trio stopo'r juggernaut fel rhyw ffordd. So mae fe mor gryf. Un newid i Gaerdydd, Harry Miller mewn am Iwan Stevens. Mae hwnna'n dangos bod nhw ar y dda, bod nhw ddim yn gwneud llawer o newidiadau. A ti'n edrych ar y tîm sydd ar gad nhw, o feddwl yr anafiadau sydd da nhw, chi'n meddwl Beetham, chi'n meddwl Cabango, Josh Adams, fi siŵr o fod yn anghofio rhywun, ond... Balataw un arall yn y rheng. Balataw, Thomas Young, Alex Mann yn y rheng ôl y trio nhw, Seb Davies hefyd yn yr ail rheng. Gymaint o anafiadau, ond maen dal yn gallu rhoi tîm sydd ar bapur, dylai fod yn gysadleuol. Pwy ti'n credu sy'n mynd i cael y fuddugoliaeth nos fori? Fi'n meddwl Glasgow Just. Fi'n credu bod y gêm agos. So fi ddim credu bydd Caerdydd yn mynd nôl mewn i'r ffyrdd o blwyddyn diwethaf, ble nhw mewn gêmau colli. Fi'n credu bydd yn gêm cysadleuol really go iawn, a fi just credu mae Glasgow yn mynd i gael just bach mwy o mantis nhw. Wel,
Yn anffodus am ryw un o'n ni, mae hwn ddim yn rhan o rhagdybiaethau ni, ond fi'n mynd i fynd am fuddugoliaeth i Caerdydd o tua 5 i 6. Fi'n credu nes i weid 5.5 pwynt. Yn dibynnu, fi rhwng 5 neu 6 pwynt am rhyw reswm. Ond gewn ni weld siwreithau nos fori, nos Wener yw hynny. A gêm arall ar nos Wener yw'r Scarlet gytre yn erbyn Connacht. Mae hwn yn gêm anodd iawn i ddweud pwy yw'r ffefrynnau. Fi'n credu taw Connacht yw oherwydd maen nhw wedi dechrau'r flwyddyn yn dda iawn dros ben. Buddugoliaeth wrthos diwetha o diol, fi'n gofyn ti'n gweud i fi yn gynharach, taw rwy'n 27.7 lawr ar hanner amser gytre yn y Ryshat, a'r wrthos cynt, nath nhw bron meiddi Munster ar domen eu hunain. Fi'n credu colli nhw 35.33 o. Felly, Connacht, maen nhw'n dîm a hanner a nid mond gytre yn Galway nawr. Ie, maen nhw'n gallu profi fod nhw'n mynd mas i gêm o ddi gatre. A ennill, fi'n credu rhyw ystadegau ni wedi gweld ar X trydan, beth bynnag chi'n galw e. Fi'n credu y 10 gêm diwetha, mae Connacht i bydd i ranbarth Cymru. So, mae record da dyn nhw. Fi'n credu mae Scarlet bydd i Connacht am y tro cyntaf 2021, y gêm na tu ôl i Jysen yn ystod Covid ydy wedi gorffen 50-36. Fi'n credu y gêm diwethaf oedd y Scarlet i bydd i Connacht. So, byddai'n her. Mae fe'n teimlo fel bron yn must-win i Scarlet o ryw ffordd, oherwydd falle gêm gyfartal na'n mas yn Benetton. So, mae ffordd nhw wedi colli'r arm wrestle yna yn erbyn Caerdydd wythnos diwetha. Os maen nhw'n colli to, wedyn mae fe gallu mynd mas o, spiral out of control fe mwyn dweud. Ond os maen nhw'n gallu aros mewn y frwydr yna, a falle ennill, mae fe'n cyfle rili dda i dweud pyr. Ie, yn sicr. Bydd yn gêm ddiddorol iawn. Fi'n cynnwyr yn anodd iawn i rhaid dybio pwy sy'n mynd i ennill hon. Fi bron yn weid, gêm gyfartal bydd e. Na i ddim, na weid... Fi moyn aros yn positif. Na weid y Scarlet, ond fi'n gweud hynny ddim dy llawer o gryfder. Mae fe'n mynd i fod yn gêm agos y ddau ffordd fi'n credu. Bydd y ffordd mae'r Connacht i mynd, mae'n sgorio fi'n credu 68 o bwyntiau, 69 o bwyntiau mor belled yn y ddwy gêm ar gariadol. Felly bydd yn i'ch ysgorion o ran nhw, ydy'r Scarlet yn gallu sgori gymaint yn ar bwyntiau. Ti'n credu ydyn nhw'n gallu mynd ben-bend a Connacht a sgori 5-6 cais yn y gêm? Falle bydd yr ymodau lawr yn Llanelli, falle gael rhyw fath o awgrym ar beth sy'n mynd i digwydd lawr yna, falle bydd y glaw yn dod lawr, fi ddim yn siŵr. Fi ddim di edrych ar y tywydd, ond falle bydd yn tywydd sy'n mor aml yn digwydd lawr yn y gorllewin, ond fi'n credu bydd yn tebyg i gêm Caerdydd yn erbyn Glasgow, fi'n credu bydd yn gêm agos dros ben, a fi credu falle bydd y Scarlet yn dwyno gan rhyw bwynt neu ddau. Fi credu mynd i fod yn fuddugoliaeth dda i dweud pyr fi'n meddwl. Bysydd wedi croesi am nos Wener a, wel, mae fe'n edrych yng Nghaerdydd o leia, falle bach o law, tua 9 o'r gloch, ond heb law am hynny, dylai fe fod yn glir. A Scarlet gobeithio rhywbeth debyg hefyd. Symud yn ymlaen te ar gyfer y weddill y penwythnos, da gweilch mas yn Munster. Mae hwnna'n mynd i fod yn gêm ddiddorol iawn. Wrth gwrs, fel nes ti sôn, Zebra yn cael y fuddugoliaeth gytre yn erbyn Munster. Falle, Munster heb ddechrau'r tymor fel oedd pawb yn disgwyl. Fe gyda i'r pobl yn credu bydd y Munster lanna ar ddiwedd y dymor. Ond, nhw, dim ond just meiddi Connacht yn y gêm cyntaf, a wedyn colled yn Zebra. Mae pawb wedi gweud bydd yn tîm arbrofiadol eleni ar gyfer y Zebra. Beth sy'n mynd mlaen y Munster te? Os na obeth ar gwych? Mae fe'n un diddorol, oherwydd tymor diwetha, Munster dy'r amddiffyn gorau cyngor. Wrth gwrs, ni'n colli Glasgow yn y rhwng cynderfynol. Oedd bach o siom, fi credu yn y cryned na, fi credu oedd gêm gatre yn Thomond Park, bydd cynogwr Munster, fi credu eisiau ennill y gêm na i mynd mewn i'r ffainal, a falle bydd
bach o pwyslais bant o'r ffeinal, wrth gwrs, gêm fawr yw e, falle y lefel be nath Munster yn expected i mynd mewn yn y URC blwyddyn diwetha. A wedyn tymor mewn, y ddwy gêm, bydd yn mynd i roi lan 75 o bwyntau. Odon, ie. Mae fe, mae fe yn fawr. 30 yn erbyn Connacht, dros 40 yn erbyn Zebra. So of gwrs, y gêm Zebra oedd i gatre mas yn Parma, ond yr un peth sy'n wastad yn dod mewn dy Munster, os maen nhw'n colli, neu felly canlyniad sydd ddim yn mynd o blaid nhw yr wythnos cyn, bydd nhw yn troi lan yr wythnos nesaf. A yn enwedig gêm gatre, felly bydd nhw'n eitha grac. A mae rediad nhw dros yr wythnos nesaf, maen nhw oedd y gatre i Leinster ar ôl y penwythnos yma. Wedyn maen nhw'n mynd mas i Africa i chwarae Stormers a Sharks. So, felly, bydd nhw'n troi lan a felly roi e at y gwych. Bydd y gwych ar ffai am pob peth mae Munster wedi wneud a bydd e'n gêm eitha hir i cefnogwyr gwych. Ond, ar y llaw arall, mae'r gwych wedi dechrau'r tymor eitha dda. Felly y colled na'n Rodney Pred. Os maen nhw'n dod lan ar un strwythyr o beth nhw wedi wneud dros rai 2 wythnos diwetha, mae cyfled nhw i ennill. Wrth gwrs, mae cwpl o bobl yn sôn amdano bach o rotation dy'r tîm gwylch herwydd y gêm yn erbyn y Bulls gatre wythnos nesaf. Ond os mae ddwy tîm dy'r tîm cryfa nhw mas, wrth gwrs mae Munster y llwyth o anafiadau hefyd. So mae'n mynd i fod yn gêm agos, ond fi credu mae Munster just mynd i dwyna herwydd bydd nhw angen fuddigoliaeth. Herwydd, fi ddim credu bydd cefnogwyr nhw'n placed dy'r amddiffyn ar dechrau'r blwyddyn, a os nhw'n colli 2 allan o'r tair y gêm gynta. So mae fe'n mynd i fod yn cyfnod anodd i nhw wedyn mynd i Croke Park i chwarae Leinster wedyn taith i Africa. Ie, maen nhw wedi, fel sydd, ildio 75 o bwyntiau. Maen nhw wedi sgori 68. Felly, mae rhaid i gynnu'r gwych bod arni yn amddiffynol yn y gêm na yn sicr. Bydd yn ddiddorol sydd eith nhw eleni, wrth gwrs, Billy Burns di mynd yna eleni fel maswr, nath o ddechrau yn erbyn Munster, a wrth gwrs mae gymaint o chwaraewyr ddal yna, bod anafiadau yn Munster, mae chwaraewyr o frif fel Gavin Coombs, mae fe nath sgori 2 gais, wrth diwetha, Jack O'Donoghue, Wycherley, ti'n mynd drwy'r enwau brodyr Wycherley dyna i wedi, ti'n mynd drwy'r restr yma o enwau, mae fe'n restr hir o, bobl falle bydde'n tîm rhyngwladol unrhyw gwlad arall yn y hemisffer gogledd, ond i bai bod nhw ddim yn wario i Iwerddon. A dyna'r broblem ar y foment, mae'n gymaint o nhw, Jack O'Donoghue, fi'n meddwl un o'r chwaraewyr yn y rhengol gorau sydd ar gael yn yr URC am sy'n bod 3-4 blwyddyn, ond heb cael capiau falle i Gwyddelod, mae fe'n heiddi yn fy marn ni. Ond ie, gêm ddiddorol, fi'n mynd i weid Munster yn dod nôl a fi'n credu bod nhw'n cael buddugoliaeth. So, ie, a buddugoliaeth cysurus fi'n mynd i weid, o tua 15 i 19 bwynt. A ddim amharch at y gwylch yw hynny, ond fi'n credu, falle, fel sy'n sôn, falle bydd y gwylch yn orffwys ambyll i chwaraewr, a ie, fi'n Munster eisiau cael ei ddigoliaeth wrthnos yma fi'n sicr. A y ffordd nath nhw droi gwylch drosto yn Swansea.com blwyddyn diwetha, mae rhywbeth dan nhw dros y gwylch ar y foment. Mae'n sicr yn y blaenwyr, y digon o gryfder dan nhw i goresgyn y gwylch yn y blaenwyr, a wedyn y cwestiwn yw, ydy'r gwylch yn gallu torri nhw lawr oherwydd blwyddyn diwetha nhw methu yn dod nhw. Ond nhw'n rhoi 2 ryngipiad i ffwrdd i Shane Daly, yr un fath o 2 gais. Felly, falle, hynny bydd y gêm. Drigau, falle, mae fe'n anodd gwybod siwreif hwn oherwydd maen nhw ar y Sharks. A mae Sharks fel oedd Ffrainc wedi bod 5-6 blwyddyn yn ôl. Ti'n edrych ar y dîm ar bapur a ti'n credu, waw, am dîm, enwau ma i gyd, ser i gyd, ond weithiau maen nhw'n droi lan, weithiau maen nhw ddim, weithiau nhw'n droi lan yn hanner awr, a weithiau maen nhw'n troi bant am yr ail hanner, fel yn yr achos yn y gym yn y ddosweth yn erbyn Connacht. Ie, fi'n credu mae un o'r box eisiau sydd dod mas o ymddeol rygbi chwarae dros y cas, herwydd bydde'n fit perfect i'r tîm na, herwydd
Maen nhw mor anghyson, ond oedd e blwyddyn diwetha, tymor diwetha, ond wedi bydd i dreigiau lawr yn a rodi pryd yn y cwpan her oedd y gêm na. A wedyn mas yn De Affrica mis Tachwedd diwetha, nhw wedi rhoi bron 70 pwynt ar y dreigiau fi'n meddwl blwyddyn diwetha. So mae fe'n i fod yn her i tîm Dau Flanagan, ond mae fe mor bwysig i nhw i dechrau'r bloc yma, y 3 gêm gatre yn erbyn Sharks, Lions, Benetton. Fi credu falle yn yr order anghywir, ond fi credu mae Benetton yn y canol. Ond, os maen gallu ennill gêm na yn erbyn y Sharks, llwyth y momentum dyn nhw. Ond mae tîm cryf yn erbyn nhw, a dyna bydd rhaid i'r flaenwyr dod mas yn yr un ffasiwn a ble o'n nhw yn erbyn y gwylch. A yr un ffasiwn ar hanner cynta yn erbyn Enster, a wedyn os bydd pethau felly ddim yn mynd y ffordd dyle fe nhw i tîm Dau Flanagan, wedyn maen nhw rhaid i aros mewn y blwyddyn yna fel nath nhw yn yr un gynta'r blwyddyn. So, gobeithio byddai'n gêm gyffroes ar faes Rodney Cred, ond fi ddim yn siŵr mae fe'n anodd i roi amcan arno hwn, oherwydd mae Sharks yn tîm mor diddorol, oherwydd gallen nhw troi lan a sgori ceisiau am trwy'r nos, a wedyn am 12 munud, maen nhw'n switcho bant, a wedyn mae dreigiau nôl yn y gêm. So, fi'n mynd i fod yn positif a dweud 3-3. Mynd i fod yn gêm eitha agos. Fi'n credu fydd y torf na yn falle dod mewn i effaith o ryw ffordd, yn ymwneud y rai chwaraewr y Sharks, a wedyn gêm eitha tin. Fi ddim yn disgwyl llawer o geisiau. Na, fi eitha sicr fi wedi llawer o geisiau. O'n i bai bod e'n mynd llawer o geisiau o un ochr. Falle fi'n fwy credu bydd y Sharks yn sgori. Fi'n syni braidd bod ti'n rhaid am dreigiau yn buddugoliaeth. Falle bydd dim y ser i gyd o De Affrica nôl, wrth gwrs, bod fi'n anghofio'r enw'r tournament ar, nid Tri-Nations. Rugby Championship. Rugby Championship, diolch yn fawr. Pencampwyr rygbi. Sa'n gwybod, hwnna yw'r enw yn Gymraeg. Ond falle bydd nhw ddim, bod hwnna wedi cwpla, falle bydd ddim yr holl chwaraewyr yn dod nôl mae dal dych chi y Brodyd Chituka yn y rhengol, maen nhw ddwy cwrffyn a hanner, athletwyr gwych, dal dych chi boes fel Richardson yn rheng flan, Dreyer fyd, a wedyn yn yr olwyr Esther Hazen, a sgori 2 gais, oedd yswad un yn nhw, wel, oedd e fel gyllell trwy menyn, oedd dim llawer o amddiffyn yn ei erbynau, ond ta'n credu bydd yn neb mwyn daclo fe yn dod trwy yr 10-12 channel, fe nhw'n gweud a Hendrickson, Gico, Bobman, fel gefnwr fyd. Felly, wel, bydd yn gêm ddiddorol. Fi'n mynd i gweud bydd y Sharks yn cael fuddugoliaeth gan rhyw 6 pwynt. Ond y brwydr diddorol i fi yw ydy'r dreigiau'n gallu, wel, y peth pwysica da'r tîm yma yw taclo cynta. Y tackles cynta ti i gael boes lawr yn gyflym. Oherwydd, os chi ddim yn cael yn lawr, maen nhw'n mynd i sgori. Fi'n gwybod bod hwnna'n sôn dwl, cos mae hwnna'n digwydd bob wythnos. Ond da athletwyr fel hwn, fel Esther Hazen, fel y Brodyd Chituka, os ni'n rhoi nhw ar y drod flan, os ni'n rhoi nhw hanner eiliad i mynd hebddoch chi, i gael ffend mlaen, i gael bach o waith trad i cael heibio chi, maen nhw'n mynd i cymryd maen nhw'n mynd i neud maen nhw'n mor dda a maen nhw'n wych. Wel, unwaith maen nhw'n heibio chi ddim yn dal lan dyn nhw chi. Felly, bydd yn diddorol siwreif y dreigiau penwythnos yma, ond fel fi'n credu ni wedi gweud, 2 fuddugoliaeth ni wedi gweud ar gyfer rhanbarthau, 2 golled mor belled. Fi wedi mynd am scales y dreigiau, so un diddorol. So, fi wedi gweud un fuddugoliaeth, un gêm gyfartal. Fi'n credu bod hwnna'n bod yn bach yn anheg, ond fi'n credu bydd yn diddorol. Sôn am ganlyniadau, mae Pen y Bont wedi cael y buddugoliaeth gytre yn erbyn Abertawe, 30 pwynt i 10, wel, buddugoliaeth eitha swmpus, a ti'n edrych ar hynny, a'r ffordd mae'r gemau yma wedi bod, fel gym oddiad gytre, a wedyn gym cyrtia wythnos ar ôl ei gilydd.
ydy hwnna'n arwydd bod ni'n mynd i gweld gemau rhywbeth tebyg da'r tîm oedd eraill, taw dim ond pen y bont oedd yr unig tîm oddi ar cartre nath ennill wythnos diwetha. Falle. Wrth gwrs, oedd Abertawe fi credu nhw'n gwneud 11 o newidiadau o'r tîm wedi chwarae ar Saint Helen ar y penwythnos. So falle bydd tîm oedd falle newid pethau. So fi credu bydd mae fe'n y rhwng gynta o'r Challenger Shield, dy Llanymdyfri chwarae Grynebwy. So bydd Llanymdyfri moyn cadw'r tlws na. Yn wedig i dangos fod nhw'n gallu ennill gemau gatre. So ie, mae fe'n un diddorol i gweld. Falle bydd tîm oedd i gatre moyn ymladd nôl fe rhyw ffordd. Falle rhywun fel Caerdydd yn erbyn Quins, bydd nhw'n moyn ymateb nôl ar ôl colled wythnos diwetha. Ie, dim syndod taw, fi'n credu Ed Hawley yn cael yn siarad i Ifan Phillips ar ôl y gêm. Mae fe yw un o'r sir Super Rygbi Cymru yn diwedd cefnwr i Ben y Bont, a un o sir, un o sir Pen y Bont, a un o sir y gyngred yn gymaint gwbl. Siomi Abertawe, yr unig dîm nawr yn Super Rygbi Cymru sydd heb fuddugoliaeth, dal i fod nawr. Eleni, o'n i'n gobeithio bach fwy ohonyn nhw oherwydd llawer o newidiadau, llawer o boes mewn. Josh Phillips ag flwyddyn dda iawn y llynedd a Pontypridd yn chwarae deg fyna. Be sydd wedi mynd yn anghywir? Ti'n credu bod yna gyfle i nhw pigo lan oddi ar hynny a cystadlu am y 6 uchaf dal i fod? Neu ti'n credu maen nhw'n mynd i bod flwyddyn i dyfu a eifedu a falle blwyddyn nesaf i'w flwyddyn nhw? Ie, falle o ran falle ffocysu mwy o'r blwyddyn nesaf. Wrth gwrs, mae fe'n dal dyddiau really cynnar dy'r cyngred, ond os chi'n rhoi ffocws ar gemau gatre, ennill cwpl o gemau, creu bach o momentum, a wedyn gallu adeiladu lan wedyn mewn i'r blwyddyn nesaf, bydd mwy o ffocws wedyn am wella yn y cyngred. So, so nhw'n gallu troi gemau yna pryd nhw'n wella di colli, mynd i colli'n hwyr yn erbyn Casnewydd, colli'n hwyr yn erbyn Pen y Bont yn gemau gatre. So os nhw'n gallu troi rwyna mewn i fuddugoliaethau, so wedyn bydd pethau'n edrych yn eitha gwahanol. Ie, yn sicr a gobeithio bod nhw'n gallu troi bethau drosto. Yn mynd trwy'r gemau yn y Super Rygbi Cymru, na i wneud hynny yn y man, wrth gwrs, fel fi wedi sôn, Iestyn sydd ar y brig yn ein rhagdyddiaethau ni, a roed y dwrn lan i ddathlu hynny. Ond fi ar reithio'r gweilad, da 3 bwynt allan. Fi'n credu o bosibilrwydd o 8, mae dy fi 3 yn gywir, sydd llai na hanner. Ie, mae fe ddim yn mynd yn dda, ond mae popeth yn gallu gwella wythnos yma. Caerdydd gatre i Gwyns Gerfyrddin. Caerdydd, fi'n mynd i weid, ar gyfer y gêm yna. Llanymddyfri gatre i Glynebwy. Llanymddyfri. Os chi'n gweld thema, mae thema mynd i fod. Casnewydd gatre i Aberafon. Casnewydd. Pontypool gatre i RGC. Pontypool. Fi yn mynd i weid bod Caerdydd, Llanymddyfri a Pontypool mynd i cael y gorau ar y tîm oedd curo nhw wythnos diwetha. Iestyn, wyt ti'n anghytuno â unrhyw un o nhw? Fi ddim yn credu fi yn. Moyn neud bach o dadl, ond fi ddim yn credu mae dy fi unrhyw beth i roi lawr. Fi credu bydd Llanymddyfri Glynebwy falle gêm agosau'r penwythnos, a fi credu bydd Llanymddyfri ennill. Caerdydd dyle bydd i Quins gatre, falle wythnos diwetha yn bach o sioc. Bydd cyfle i nhw ail adeiladu ar ôl dechrau eitha dda i tymor. Casnewydd dyle fod yn eitha rwydd yn erbyn Aberafon. Fi credu gemau gatre Aberafon felly mae mwy o pwyslais yna, felly o gêm oedd y gatre, felly maen nhw ddim yn trafeilio'n dda. Na wedyn, os oedd gant y 3 bwyntau yn RGC wythnos diwetha, fi ddim yn siŵr faint sy'n mynd i fod wythnos yma lawr yn Pontypool. Mae fe wastad yn clawi o'r y cana. Pontypool i ennill, fi credu, dy'r ca hefyd, fi credu bydd hwla just y rhy gymaint.
mae Carwyn, newn ni aros am ei rhagfeithiau i fe, wrth gwrs na i ofyn amdano fo. Nath o weid cyn penwythnos diwethaf bod e'n mynd i roi pob un o'r gemau gytre i'r tîmoedd, pob un o'r canlyniadau i'r tîmoedd gytre, dyn ni weid. Felly falle bydd pawb yn mynd yr un tîmoedd. Felly neill bydd ni gyd a 4 allan o 4, neu bydd ni gyd yn, falle dim allan o 4 un i gyd. Fi'n mynd yn tactegol nawr i aros ar rhrig y tafl, just matcho pawb i gwneud y siwr. Os fi'n gywir, fi'n gywir. Os fi ddim, fi'n siŵr bod y rai eraill ddim yn gywir. Wel, bydd rhaid, wrthnos yma ti cael ochr ond yma, falle wrthnos ei ddau i'w fynd, bydd ti'n rhaid i fynd gyda unwaith to. Diolch yn fawr i ti, y pod gyflym a joio hwn ar gyfer wrthnos yma. Pob lwc i bob un o dîmoedd Cymru a i dîm menywod Cymru. Unrhyw beth arall Iestyn o gwybod yn ni sôn am. Steffan Manuel yn wario 10 ar y wrthnos, fi'n edrych ymlaen hynny ar gyfer Caerdydd, bydd hwnna'n diddorol. Cynweld, unrhyw beth arall Iestyn? Fi ddim credu mae dy fi unrhyw beth. Fi credu mae popeth wedi cael ei ddweud. Wel, popeth wedi cael ei ddweud tan wrthnos nesaf. Bydd ni bach yn hynt yn yr wythnos. Fi'n credu ni'n recordo nos Fawrth, na? Wrthnos nesaf oherwydd bod fi'n gweithio nos Iau a Carwyn ddim yn gallu gwneud chwaith. Felly, bych chi'n gallu gwrando i sŵn a helyd ni cwbl o noswaith yng nghynt wrthnos nesaf. Ond am yr amser, diolch yn fawr am wrando a so long am y tro. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.